Tuzing kan ka rel ding Baibal ca hi kan bulletin chung ah khan a tawinak tein a rak i ṭialmi kha a si. Matthai dal 11 caang 20 le caang 8 in caang 30 tiang. Matthai a ngan 11 a hme 28 in 30 tiang a si lai. Rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u, cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. A pahnihnak ah Johan Thawngṭha dal 14 caang 20 le caang 7, Johan a ngan 14 a hme 27. Daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna. Vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo. Lungrethei le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u. Biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Thlarem kan ngeihnak caan si lai. Tuchun caan ah hi bantuk a sunglawimi caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah Pathian cungah kaa lawm i rianṭuan hawi ka hin ka nau le siseh atu lio caan ah hmundang ka dang a ummi kan pastor te Khrihfa upa SAS chungtel nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei ti kha a hmasa bik ah hun chim ta ka duh. A voikhatnak a si. Asinain IBC hi a hramthawk ti ah hin ka rak i tel ve, ka rak i telnak hi phundang si. Hi biakinn sak lio ah hin ka pa Lalbet pa le a kan thih tak cangmi ka pa Dangzi pa he hika biakinn hi hmunkhat te ah sau nawn kan rak sa ṭi. Tangkua ka kai lio si i biakinn a bim pawl cun a tung pawl tu cu tampi aa thleng cang. Mah hihi sak lio ah hin ka pa le pahnih sinah saupi rian ka rak ṭuan ve. Rian kan ṭuan lio ah hin kan tha a ba asinain dinh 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 caan phak lai kan i ngaih tuk. Zeicah ti cun ka pa le pahnih hi capo thiam an si i pakhat le pakhat an i soi tawn. A phunphun an fale an naule kha i nuam hna seh an kan ti i nuamhnak hi an rak kan tuahpi tawn. Atu ahcun ka pa Razi pa cu a kan umpi kho ti lo. Hi biakinn chung ka hun luh tikah hin ka ruahnak leng in biakinn hi a ngan i aa pummi hna ka hun i hmuh tik hna ah hin ka lung hi lawmhnak in a khat. Nan dihlak cungah chungkhar aiawh in Khrihfabu aiawh in kan i lawm ti kha hun chim ta ka duh. Lunglawmhnak cu cu vial cu siseh law atu lio kan caan ah hin kan caan hi zoh tikah hin lungre theihnak in kan khat. Thawngpang thang deuh kan theih ah hin kan lau. Zan pariat hrawng cun mei zong kan vang ngam ti lo. Zan zong kan i chok ngam ti lo. Thawngpang thang deuh kan theih ah bom puah thawng maw si hnga, meithal puah thawng maw si hnga ti hi kan thinlung ah um i zan zong kan i hngelh kho lo. A ngaingai ti ahcun keimah tel in kan nan pastor te kan pastor te tel in kan pale kan dihlak tel hin kan lung a fim lo. Cun khua kan ruahmi zong hi tleng lak in kan ruat kho lo, kan pemh kho lo. Zeicah kan nunnak hi thinphannak in, ṭihnak in, thlalaunak in a khah lio caan a si. Thongkhat le kum 2019 December lio in COVID-19 zawtnak cu a hung chuak i cu zawtnak rungrul nih cun mifim, mihrut, cathiam thiam lo, mirum sifak thleidang loin a kan thah cuahmah. Vawlei cungah hin COVID-19 zawtnak rungrul in a thimi hi kan chim a si ahcun a ting in sing 30 le sing nga leng a si. Kan tam tuk. Laimi kan miphun dihlak i a let zet kan si lai. Cutluk cu an thi cang. Nizan ti ni ah India ram ah kan kiangkap khua ah a thimi hi an tam tuk rih. Cu he kan fonh a si ahcun ting 30 le ting ruk ting si hrawng kan si cang lai. Zeitik dah cu rungrul cu kan sin a phak lai ti ruah ah hin lungre a thei. Atu lio ah kan kiangkap ah Cikha khua ah siseh, Tamu khua ah siseh, Tonzang ah siseh, Kalaymyo ah siseh, Falam ah siseh, Hakha zong hin hi zawtnak rungrul a ngeimi hi kan um lo ti awk a ṭha ti lo. Cu dirhmun ah kan dir. Cu COVID cu kanmah le kan si khawh tawk cio in hrial kan i zuam i doh khawh a si lo caah hrial kan i zuam i a phunphun in Khrihfabu lei zongah cun COVID-19 zawtnak lei i ṭuanvo latu hna zong nih cutin khatin nan tuah lai timi instruction an kan pek lengmang. Hmai kan i huh i ka cung tu kha kaa phoih. Mask kan i tat tung i kan khai kan i tat ahhin cun COVID i khai hi a ah a ṭih lem lo an ti. COVID nih cai ṭihnung nu cu hmur hi si i kha i kan i betnak hin cun bet lo ṭha deuh ka kan ti tawn. A poi lem lo. COVID vai ah kan sinah a um rih lo caah si lai ta ka ruah. Cu COVID-19 nih cun Laimi lakah kan pa pakhat a simi Reverend Dr. Hai Vung Lian zong a nunnak a lak. Kawlram i Luciano tiah kan timi hna comedians lakah minthang pawl kan pa le zong kan u le zong tampi an nunnak a liam. Covid cung i ruang i kan lung a fah ning le kan lung a kuai ning hi chim ah hin minung hmurka nih phanh khawh lo tiang in chim awk hi a um. Cu Covid cu thlachiat a ruat lo. Aho paoh kha a caan a phak ahcun a kan hrawh ko. Nikum ah MIT kan siaci le chungkhar an zaw. Annih tu cu Pathian nih a zaangfah hna i sekhan an kal lo. An pa fa an zaw i an inn hi dot hnih a si i a cung dot ah an pa fa cun kan chiah hna i a herhmi ei awk din awk hi siang lei nih kan tuah khawhmi le kanmah nih kan tuah khawhmi an inn leng te kan chiah piak hna. A nupi le a fale hi a tang ah an um. Rawl hi a cungah an chiahpiak hna i kan mitthlam ah a cuangmi cu kanmah nih kan hmuhmi si lo nain hlan lio Jesuh Khrih chan lio i thinghmui hma zawtnak a rak zawmi hna lamhlapi pe hnih pe thum hlat in rawl an pek hna i an kal i an kal hnu ah rawl cu an rak lak i an eimi hna khi kan mitthlam ah cuang. Cu dirhmun ah cun caan saupi kan dir cang. A ngaingai ti ahcun Covid cu na ṭih maw tiah in hal hna ning law a ṭih lomi cu kan um lai lo. Cu ha pehtlai in thihnak tah na ṭih maw tiah in ti hna ning law ka ṭih lo timi an um ko lai. Sihmanhsehlaw mi tam deuh nih cun thihnak hi kan ṭih. A ruang phunphun a um. Atu lio kan thihnak in kan nun ah hin san a tlai deuh lai lo maw ti ruahnak lungput he thihnak a ṭihmi tampi zong kan um ve. Khualtlung va leng kan ngeih tik zongah kan mi inn kan va len tik zongah kan ṭha tein kan va lenmi hna zong nih ṭha tein an kan chawn bia lo. Kanmah inn a rami zong ṭha tein cohlan ning kha a har cang. An ṭhut hmanh ah khan hlat deuh in ṭhut kan hau cang. Hi lio caan ah hin Khrihfabu zong nih theihthiam awkah a herhmi cu kan pastor te hi uṭan tuk ding a si rih lo. Anih hi mi tampi he kut aa tlaimi le aa chawnbiakmi ka si tikah Khrihfabu zong nih hin caan karlak cu kan pastor te zong hi a herh tukmi thil dah ti lo ahcun ngaithiam rih ko hna u tiah hika hin nawlpat kan duh hna. Thih lo kan ton le zawtfah kan ton ahcun kan pastor te si caah thawngthanh ding a si. Anmah rianrang tein kan sinah an phan ko lai. Sihmanhsehlaw a dangdang herhpang kan ngeih rih lo ahcun kan pastor te hi zungtu an um na selaw ready tein kan sinah phak khawh tu kha kan zuampiak u ti kha kun chim ta ka duhmi a si. February ni khat kum thong hnih kum 20 le kum khat kan ram ah kan ton bal lomi thil kan hun ton ṭhan. Cucu uknak an hun chuh hna i hmunhma an lak dih. Cu uknak hramhram i ningcang lo i an chuh kha zapi nih kan theih tikah kan duh lonak cu kan langhter cio. Nan langhter cio. Kan langhter ning hi a phun aa khat lo. Asinain cu hna nih cun kan cungah thlachiat ruat loin hmual an hman tikah minung tampi kan thi. Kan thih ning hmanh nih a fak tuk. Zan ah an tlaih hna zingka ah a thi cang nan pa ruak rak la u ti si. Zan ṭim ah an tlaih i zingka ah nan fanu nan fapa ruak rak la u ti si. Cu dirhmun ahcun nihin hi kan dir cuahmah. Hi ralhrang hna kut hin a thimi hi ning detail cu a si lai lo nain zatuak in khat hman chen kan chim si ahcun minung a thong leng kan thi cang. Kanmah kan Hakha ram hmanh ah hin minung pei zat kan thi cang. Ruah ah hin lung a fak tuk. Asinain kan lung a fak nain nan lung a fak nain zeitel nan tuah kho maw? Zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Zahan zan zong mucu sang an vak ti thawng kan theih i minung pahnih pathum zong an tlaih rua hna. Minung zeizat dah hngilh thi loin thin thi loin kan um. Kan fale tampi thinpang thlalau in kan um lio caan a si. Kan fale hi thil thlen an duh caah anmah le biachah ding cio in an kal. An duhmi rian an ṭuan. Ka chim duhmi nan theih ko lai. Aho nu le pa nih nan thlauh kho hna maw, kan thlauh kho hna maw, kan thlauh kho hna lo. Anmah te biachahnak an tuahmi thil si. Kal hlah kan ti, kan ti hna an duh lo. Tuah hlah u kan ti hna zong an duh lo. Cuticun nihin ni ah hin chungkhar kip khua kan sa. Leng an chuah chuak hlah u kan ti. Cawlcanghnak an i timh ah cawlcang hlah u kan ti hna. Aho fale nih dah nulepa bia an ngaih? An ngai lo. Anmah te pumpak biachahnak in an cawl an cang i khua an sa cio. Hringtu nu, hringtu pa caah zeitluk in dah lungre theih. Kan hnulei ah a kan thihtakmi kan naupa, a nu le a pa sinah kan va leng hna. A nu nih a chim i kan mitthli tla cuahmah. Thawngpang kan theih tlawmpal ah hin a ti. A pa cu cycle tawh a lak i ka fa ruak ka va lak lai a ti i a tho a ti. Mei le kan vang ngam lo. Ahohmanh nih le an kan chuah hnawh ngam lo. Pastor ko ko hmanh nih kan inn ah an ra ngam lo. Cu tlawmpal ahcun kan inn hmai cun ralkap cu an kal cuahmah. A thih le a tuan rih. A nu nih timi cu na pa cu a ta hin kaa tlaih i zan khuadei te inn chung ahcun kan i tui ti. A ṭhu, a dir, aa chok, cycle to cu aa lak ṭhan, ka fa ruak lak lo si ko lo ti. Fapa fangkhat te ngeihmi si. Hawinak in a fel deuhmi a si i khuami nih bochanmi pa a si. An khua ah minung panga a ding a felmi thim hna sehlaw cu panga aa telmi fapa a si. A kum le no te rih, kum 20 kum li lawng si. A pa ca i a far a thi ti theih ko bu i a ruak hmanh va lak khawh lo kha tuar a har tuk. Hringtu a nu ta a nu ca zongah kha vialte zan khuadei inn kha tuar kha an ca i cu zan zan khat khuadei kha a rau tuk. Cuticun caan an hmang. Atu ah kan kan Lairam ah Laklung khua a si ah Mindat a si ah atu Kanpalet a si ah Paletwa a si ah atu kan mah kan kiangkap a si zong ah hin minung tampi zumtu ha zum lo tu ha lungrethei in kan um. Ihnak zong an ngei lo, rawl zong ṭha ṭhin an ei lo, zan zong ah fikfalak ah khua an sa. Cu lakah cun naupawi an um. Naupawi mi hna zong nau ngeih caan a phak tikah nau ngeihtertu zong an um lo, hnipuan zong an ngei lo. Kan nun hi zei he dah aa lawh ti si ahcun Pathian nih a thimmi hna tiah Baibal chung kan hmuhmi, Baibal nih a kan cawnpiakmi Judah miphun hna nun he aa lo. Judah miphun hna cu nan theih bangin Pathian nih a thim cangka hna in nihin ni tiang an kiangkap ah dotu ral an um zungzal. An do zungzal hna. Naite ah Hamas pawl nih an ṭhuat ciammam hna i Israel pawl nih an ṭhuat ve ṭhiamṭhiam hna. Cuticun ral lakah khua a sami miphun an si. Baptist Khrihfabu lakah hruaitu pakhat tiah kan ruah i a hlei in ngandamnak lei mu camai lei ah siseh, Khrihfabu i ṭhithruainak lei ah siseh, management simakhang khuai mu lei ah siseh, bochan ngaimi kan nu a simi pakhat Donna Willis an timi nu nih hin a chimmi pakhat cu amah Mirang ca in ka hun rel lai. Sometimes God calms the storm a ti. A caan caan ahcun Pathian nih thlichia hi a daihter a ti. Cun sometimes he lets the storm rage a ti. A caan caan ahcun cu thlichia cu a hranter a ti. Asinain he he calms his child a ti. Thlichia cu a daihter caan a um, a hranter caan a um. Sihmanhsehlaw a fanu a fapa hna cu dai tein a chiah hna a ti. Kan nunnak nan nunnak atu i kan ton cuahmahmi lungretheihnak hi Pathian nih a kham kho maw? A kham kho lo maw? Ti biahalnak a um. Matthai pariat, Luka pariat chungah Jesuh cawnpiaknak kan hmuh. Jesuh nih thlichia a daihter. Daihter sawsawh si lo, a caak hna. A sik thlichia kha. A sik i thlichia cu a dai bak ko. Cu Pathian nih cun hi kan harnak hin a kan khamh kho hnga lo maw? A thimmi hna miphun, Israel miphun pawl hi ral loin a chia kho hna lo maw ti hi bia hal awk a um. Ruah awk a um. Baibal nih kan chim si ahcun Pathian nih a mi hna hi harnak tong lo dingin a kan chiah khawh. Him tein a kan chiah khawh. Asinain cucu a za maw kan ti si ahcun a za lo. Pathian nih aa tinhmi a um. Nangmah le keimah chin zong in a kan uhmi, a kan ṭanhmi, hitin si hna seh, nung hna seh ti a kan duhpiakmi thil a um ko. Lindsay Terry an timi nih hin Elisa A. Hoffman timi tuanbia a ṭial. Hoffman cu musician a si. Asinain music lei nakin phungchim lei ah hin zapi nih an rak theih deuh. Phungchim hi a hmurka hi Pathian nih a hman i a phungchimnak ah minung tampi nun thlennak an rak ngei. Cu Hoffman cu a Khrihfabu a simi Lebanon, Pennsylvania khua i Lebanon veng block ah khan a va leng tawn hna. Cuka hmun cu kanmah bantuk nikhat ṭuan nikhat eimi sifak santlai lo nuhmei pamei an umnak sang veng a si. Zohkhenh awk zohkhenh a herhmi bawmh a herhmi sang le veng a si. Cuka cun a va kal tawn i thla a va campiak tawn hna. Voikhat cu Caan saupi a zaw i a dam kho ti lomi nu kha nu inn kha a va phan. Thlopbulnak ah tangka zong a ngei ti lo. Cun bawmchantu minung ṭha zong a ngei ti lo. Asinain a zawtnak cun a dam maw kan a dam fawn lo. Mah le mah i thah ti le suicide timi cu a duh ve lo. Hei ca Pathian a biami nu a si. Amah a sining tawk in he chungkhar ca i tuah a herhmi kha aa zuam ve ko. Asinain a dam lo a damnak nih a phak lo caah lungdong ngai in a ummi nu a si. Cu nu cu a zoh tikah khan a lungre a thei. Thla cu a campiak tawn nain a dam hlei lo, damnak a hmu hlei lo. Hoffman cu a lung a dong ngai. Cu minu cu a zoh i Hoffman nih a chimmi cu na dam lonak hi Jesuh chim law a ti. You must tell Jesus. Hi na dam lonak na zawtnak hi keimah hi ka chim ti hlah. Keimah nih caan saupi thla kan campiak cang na dam kho ti lo hi. Jesuh kha chim a ti. Cu bia cu minu nih a vun theih cangka tin a ṭhutnak cun a dir i hmai panh tein yes I must tell Jesus a ti. A si Jesuh ka chimh lai tiah cu minu nih cun Hoffman cu bia a hun leh. Hoffman cu inn ah a ṭin i inn a phak cangka tein a ṭialmi hla minu nih a chimmi hla cu tuzing zongah sak kan i timmi 398 kha a si. Duhsah tein ka hun rel lai. Jesuh ka chimh lai ti kha a si. Ka harnak vialte Jesuh ka chimh lai. Ka thilrit keimah lawng nih ka phor kho lo. Ka temhinnak cu Jesuh ka chimh lai. Amah cu zawnruahnak he a khat. A pakhatnak caang thumnak ah khan ka lungretheih lio ah a ka bawmh lai, a ka dawt i a ka ruah zungzal. Ka temhinnak cu Jesuh ka chimh lai, amah cu zawnruahnak he a khat. Bawmhnak ka hal ah cun a ka, a ka khamh lai. Ka temhinnak cu a donghter lai. Pathumnak, hneksaknak chungin khamhtu bawi ka herh. Ka thilrit vialte chawng khotu cu Jesuh ka chimh lai, Jesuh ka chimh lai. Ngaihchiatnak vialte a ka chan lai. Canglinak ah vawlei nunnak nih an ka lem lengmang. Sualnak tuah ding in an ka lem tawn. Jesuh ka chimh lai i a ka hruai lai. Vawlei vialte ka tei ka tei nakhnga. Chorus ah Jesuh ka chimh lai, Jesuh ka chimh lai. Ka thilrit kei lawng ka phor kho lo. Jesuh ka chimh lai, Jesuh ka chimh lai. Jesuh lawng bawm khotu cu a si timi hla kha inn a phak cangka in a ṭial. Nihin ni ah hin kan Khrihfa tuanbia ah philh awk a ṭha lomi hla a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong cu pumsa in a nungmi a si ve caah a lungre a theih caan tampi a um. A mitthli a tlak caan a um, a ṭah caan a um ve ko. Voikhat cu a ton hnga dingmi kha fiang tukin a theih caah khan Jesuh cu a lungre a thei tuk. Cu a lungre a theihnak cu Matthai 26 34 39 chungah khan kan hmuh. A zultu kha hitin a ti hna, Ka lungre a thei tuk i ka thi sual lai, a ti. Ka lungre a theih tuk caah hin ka thi sual lai. Cucaah cun hika ah hin rak um u law hngilh lo tein rak ka hngak u, tiah a zultu kha a ti hna. Lungre theih tuk ah hin thih khawh a si. Tuchun caan ah hin dawtmi nulepa u le nau hna, na lungre a thei ko lai. Na thil a rit ko lai. Cu na lungre theihnak, cu na thilrit cu Jesuh sin rak pu tuah. Jesuh ka chim tuah. Jesuh ka chim hmanh. Cu Jesuh nih cun na thilrit cu aan chan lai. Re a theimi le thilritmi vialte na ka sin ra u. Kei cu mi nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi cawn u. Ka seinam cu a zaang i a bei a nuam a ti. Na thil hi a zaang lai. Na thil hi a rit lai lo. Kan thil hi a rit lai lo. Jesuh nih a zultu kha a zoh hna i bia a cahmi hna cu daihnak kan chiahtak hna a ti. Keimah daihnak cu kan pek hna. Vawlei nih an pek hna bantuk in kan pe hna lo. Hihi te hi ruah awk a um. Lungretheih le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u. Johan 14 chungah a ti. Jesuh nih a pekmi a kan pekmi daihnak le vawlei nih a kan pekmi daihnak cu vawlei pekmi daihnak cu zeidah a si? Rom ral Rom cozah nih rak ukmi ram paohpaoh cu tlerhkhonhnak, ṭhihphaihnak, thahnawnnak in rammi kha an daihter hna. A tawinak kan chim si ahcun. Cucu zei hi dah a lawh? Nihin kan ram i kan ton cuahmahmi thil he aa lo ka ti. A phunphun in an kan tlerhkhonh, an kan hrem, an kan thah. Kan ṭih hna seh an ti. Dai, dai hna seh, dai tein um hna seh an ti. Asinain nan dai maw, kan dai maw, kan dai lo. Cucu a liamcia kum 2000 leng i Jesuh nih a rak tonmi, Jesuh chan lio i rak tonmi thil kha nihin ni caan zong ah hin kanmah zong nih kan ton ve. Pathian thimmi miphun hna, Judah miphun hna zong nih khan caan saupi an rak tonmi thil a si. Zeitluk in an kan tuk, an kan velh, thong an kan thlak ko nain kan dai maw ti si ahcun kan dai lo. Zeicah kha daihnak kha chunglei in daihnak si lo, lenglei in a rami daihnak si. Thiang Thlarau nih pekmi daihnak si loin vawlei nih pekmi daihnak a si. Asinain Jesuh nih cun lenglei vawlei nih pekmi daihnak kha pek a kan duh lo. Zeicah cucu ṭihnak in a khat. Ṭihnak chungah chuakmi a si. Amah nih aa nunpimi, amah nih aa ngeihmi daihnak kha nihin ni ah nangmah le keimah cu a kan pek. Jesuh nih daihnak a kan pek kan ti tikah nulepa hna, unau hna, harnak kan tong lai lo ti ti awk ti ti khi a si lo. Thihnak kan tong lai lo ti khi a si lo. Zawtfah kan tong lai lo ti zong a si fawn lo. Pathian nih a za ti ahcun kan thi ko lai. Zawtfah zong kan tong ko lai. Tlaihkhih zong kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a kan pekmi daihnak he cun zeipaoh kan ton ngam lai. Zeipaoh kan ton khawh lai. Thihnak zong kha kan sing khawh ngam ko lai. Tlaihkhihnak zong kha kan sing kho ngam ko lai. Cucu Jesuh nih a kan pekmi daihnak cu a si. Ka seinam cu a bei, a zaang i a bei a nuam tiah a ti tikah thil hi nan phor lai lo a kan ti lo. Kan phorh thiamthiam lai. Zeicah kan nun chung cu thilrit he aa ṭhen kho ding kan si lo. Kan thilrit belte cu a cuai aa dang cio lai. Zung rianṭuanmi tu a cawlcang lomi hna an thilrit. Zung rianṭuan cuahmahmi a cawlcangmi a chung a ummi hna an thilrit aa khat lai lo. Pastor te kan thilrit zong aa khat lai lo. Zumtu hna Khrihfabu kan thilrit zong aa khat lai lo. Zei thilrit a si hmanh ah Jesuh sinah khan ratpi hmanh. Jesuh seinam khan bei hmanh bei usih. Zei thil paoh kan bei khawh ko lai. Kan phorh khawh ko lai. Zeicaah Jesuh pekmi seinam cu a zaang i a bei a nuam. Jesuh pekmi daihnak cu vawlei nih pekmi lenglei in a rami ṭihphannak in a khat lo. Chunglei in a chuak i zeizong vialte tuar kho ding in, ing kho ding in thazaang a kan petu daihnak a si. Cucaah u le nau hna, nu le pa hna, na thilrit vialte, na thinphannak, na thlalaunak, na ngaihchiatnak le na mitthli tlaknak vialte kha i chiah sawhsawh hlah. Jesuh kha chim ko. Jesuh kha kan thilrit vialte chim ko usih. Amah nih cun kan zawn a kan ruah lai i ruahchannak a kan pek ko lai. Pathian nih thlua kan chuah piak ko seh. Amen.